Si te preocupa que tu hijo rechine los dientes mientras duerme, tienes que saber esto. Eso se llama bruxismo infantil y es más común de lo que piensas. Muchos niños entre 4 y 10 años lo hacen sin darse cuenta, pero si lo hace muy fuerte o muy seguido, pueden desgastar dientes, causar dolor de cabeza o afectar su mordida más adelante. Lo primero es una evaluación con su odontopediatra, donde revisamos su mordida, frenillos, lengua y su respiración. Según lo que encontremos, el tratamiento puede ir desde corregir la mordida, trabajar hábitos, proteger los dientes o solo mantener control si es algo temporal. Si vives en comas y notas esas señales, te esperamos en OdontoExpress Kids para poder evaluarlo con paciencia y mucho cariño.